Mayap a yabak pu. Yabe tala king kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Para king kapasalamatan da ri Sardas and Luz Medina and family, Imelda and Clifford Ray Umali, Tony and Rose Gopez and family, Aime and Adena David and family, Lisa, Kate and Ram, Villa Villarais and family, Salamat and Makasayat family, Anthony Chase Gosun, PJ and Leah Polintan and family, Lori Jimenez and family, Fred and Jenny Salalila and family, George and Thelma Lintag and family, Enerosa Canlas and family, Jenelyn Dampil and family, Rebecca Eris and family, Ernesto and Elvira Manlapas and family, Azaila Gabriel Traquena, Flora Valencia, Zumba Friends of Saint Jude. Para king espesyal a intensyones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick and Ellen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Janelle Pamintuan, Pauline Dayrit, Socorro Garma and family, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Rason, Katrina Camille Gosun, Patricia Poronda, Romel and Lori Medina, Luella Angeles, Antonio Miguel Quizon, Prima Kiwa, Rene Laksa, Rolly Rivera, Jeremy Sunga, Rosine Garcia, Christina Miller, Justine Marie Tallorin, Mary Manette Makasait, Mary Antoinette Makasait, Roger Ulalio Jr., Jason Balagtas and family. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Maricon Makadangdang, Ronnie Reyes, Perry Dayrit, Rose Tiglao, Mildred and Antoinette Javier, Clarita Dorwelo, Irene Otencio, Pauline Dayrit, Carmen Franco, Nida Villanueva, Dixon Orense, Heath Jules Medina, Benvenido Santos, Roberto Medina, Allen Lee Gonzalez, Roland Sapidi, Rosaline Dakis, Lolita Miranda, Victoria Manabat, Maria Rosel Aguilar, at ding kapatad tamung masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan, para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, karing pamilya nang Annie Rason, pamilya nang Antonio and Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Jr. at Amelia Ulian, pamilya nang Bert and Angie Bautista, pamilya nang Imelda and Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, pamilya nang Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, Emmanuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla and Olga, Arsenia, Siriaco and Rodolfo, Emiliano and Nieves, Perfecto and Paz, Jose, Trina and Perla, Benedicto and Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Lionel, Oliva, Wilma, Honorato, Oscar, Daisy, Cecilia, Cesar, Doctor Kenneth Tristan, Amando Senior, Estela, Narciso, Ronald and Marcelo, Felicidad and Florencio, Igmidia, Peli, Rita, Ernesto, Demetrio and Belen, Danilo, Ronaldo and Emelita, Lai, Mariano, Gregorio Epipania, Cesar Junior, Villa Hermosa, Richard Jules, Rosette, Brigida, Estrella, Monsignor Jose de la Cruz, Abel, Diosdado, Pelagia, Rodel, Crescencia, Gonzalo, Celia, Brigido, Rita, Rolando, Merlita, Mariano, Norman, Crispulo, Fe, Norberto, Laura, Rogelio, Lucina, Arturo, James Daniel, Diosdado, Felipe, Domingo, at ding sablang kaladua king purgatorio, at detang alang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemic. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ding balang metung, at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. Amen. At keka antimurin. Nindad. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a pagmulan ning sablang bie at lugud, king aldong iti daralan mi keka ing tula ning kasalpantayanan mi. Minuna mu keng liguran, bayu ka pa akilala. Ibpa, king lugud a kasing lambis ning king metung a indu, akilala da ka king pusu mi ing degulan mu't pakalulu. Bustan mung i Jesus ya ing kekang maging lupa, ing kapatad ming malapit at malagwang lapitan, a miligtas kekami kapamilatan ning kayang kamatayan at pamanyubling mebie. Ing Espiritu mu dirinan na kaming bie kapamilatan ning lugud mu't sikanan. Papanatilian mu sanang mabie kekami ing tula at lugud a ita, at bustan mung kablas king mabilug a yatu ing kapasalamatan mi, ing sablang kanuanan at kapurian keka, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Makiramdam ta pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. I Moises ngana king balayan, Nung pagaralan yu la ring banuang mengalabas, ala kayung abalu o damdaman a milyari anti ing milyari king aldo a iti, manibat na inyang lelangan ne ning Dios ing yatu. Atin na waring taung antimo kekayu a mekaramdam king siwala ning Dios, a manibatan busal na ning api, at kaybat e ya mete? Atin na waring metung mu mang Dios a migkapilit ilual ne para keya ing balayan a atyu libutad ning aliwang bansa, king kapamilatan ning pagsubuk, bage pagmumulalan, gera, a anti ing ikit yung depat ning Ginung kekayung Dios karin king Ehipto? Inya sukat yung abalu at tandanan manibat ngeni, king ing Ginung Dios, ya ing Dios ning banua at ning yatu. Ala nang aliwa pang Dios subali keya. Inya pamintuan yu la ring keyang utus at tuntunan a pisyag ku kekayu ngening aldo iti, ban mipakayap kayu at ding anak yu at manuknangan king kapilan pa man king labuad a pagkalub da kekayu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat, ing pakibat tamu, maligaya ya ing bansang pinili ning Ginu, bang maging keyang sarili. Ulitan taya pu. Ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan, yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. King amanu na banua melalang ya, aldo, bulan, batuin at aliwa pa. Melalang ya ing yatu king metung nang amanu. Minutus ya mu at sabla-sabla keyang pepalto. Ing Ginu ingatan na la retang makitakut at gagalang keya, at sablang manalig king lugud na. iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban nong pamangan. Ing Ginu yang kekatang panaligan, talausuk at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami mu sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Pamamasang ibat king sulat nang Pablo karing tau Roma. Detang tutuki king agyag na ning Espiritu ning Dios, anak na la ning Dios. Uling ing Espiritu a pigkalub na ning Dios kekayu, e na kayu papalyarian alipan, ba kayung pasibayung mangatmung takut. Bagkus, papalyarian na kayung maging anak na ning Dios. Potang ausan taya ing Dios, Tatang, Tatang ko, patutuanan na ning Espiritu ning Dios king kekatamung espiritu, king itamu, anak na kata pin ning Dios. At anti na ning anak na katamu, talapagmana na katamu ning Dios, at kayabe na katamung talapagmanang Kristo. Nung darake tamu king kasakitan nang Kristo, mirakayanan tamu naman king keyang kaligayan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Itangan pu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at ning Banal a Espiritu, ing Dios ning kasalukuyan, ning milabas, at ning alang kapupusan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Minta la ring 11 king Galilea at tinaglus la king bunduk a tildu nang Jesus karela. Panakit da kaya, siniklod la arapan na, bista man ding aliwa, mikakunu la pa. Lepitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan king banua at keti yatu, miyabie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu ini, kayabe yu ku kapilan man, anggaman king kapupusan ning yatu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Malutu ya ing kule last Sunday, kasi Pentecost, kasi kule api. O ngening Trinity, nanu ya ing kule? Nung last Sunday, malutu ya, o this Sunday, nanu ya? E ya mu malutu. E ya mu malutu ing kule uling kasi kule rainbow ngeni, ngening Trinity. Kule pinanari ngeni, ngening Trinity. Saktu, uran-uran, abug ku sanang mika-rainbow pota. Buri ke sanang palitan ing susulud kung maputi gawan keng rainbow. Oneng siguradung-siguradu pota i-viral yu ku. Obat kule pinanari ya ing Trinity? Obat kule rainbow ya ing Trinity? Kasi ing rainbow na ating pitung kule, ibat ya king metung a sala mu. Ing rainbow a ating pitung kule, ibat ya mu king metung a aslag mu. Metung yang sala, metung yang aslag. Pero atin yang pitung kule. Nung makananu ing Trinity a sasabian dang ating atlung persona, ibat ya mu naman king metung a sala. Ibat ya naman king metung a aslag, ing salang ausan tamung Apung Ginu, ing aslag a ausan tamung Dios. Metung ya sala, metung ya aslag, ing pinanari, ing rainbow, pero pitu ya kule. Iting metung a salang pinanari, iting metung a aslag a rainbow, pota kanung mibayutuk ya ining aslag, ining sala, lunto la ring miyayaliwa nang kule, lunto la ring pitu nang kule. E ne man kanu pitu kule ing rainbow. It is not really made of seven colors, nune it is really made of one color, one light, one white light. Metung ya sala talaga ing rainbow, one white light. Pero pitu ya kule. Ya, ing metung a sala, atin ya kanung wavelengths of different colors. E la mayayakit deni, e la visible deni, ing one white light, iya mu ing visible. Pero potang iting one white light, tinud ya king salamin. O kaya naman tinud ya king kristal a prisma. Prisma is a crystal of a triangular shape. Pota kanung iting one white light, tinud ya keng water droplets kalupa na ngening uran-uran. Mag-bend ya. Ining one white light, kumorba ya, mag-refract ya, magbayutuk ya. Kalupa na ning kwayan a magbayutuk, o kaya ning mabungang pale a magbayutuk, at kabud migbayutuk ya ining one white light, lunto la ring pitu nang kule. Kanita la pa mu maging visible reng pitu nang Kule. Ing Trinity, metung yang sala, ing Dios. Ing Dios a ausan tamung sala, pero atlu ya kule, atlu ya persona, inyang tinud ya, inyang migbayutuk ya. Ining metung a sala, ining metung a Dios, inyang tinud ya, migbayutuk ya king yatu. Sinilad ya kadiosan, linto ya tune kule, at nanu la reting linto nang tune kule? Ing kule nang Ibpa, ing kule nang Anak, ing kule nang Espiritu. Tiningkad la rening kayang persona, Ibpa, Anak, at Espiritu. And all it takes for God, for His color to be visible, for His persona to be visible, is to fall in love with the world. Nganang sasabing San Juan king kayang ebanghelyo, "For God so loved the world." Makanyan la kanung linto ring atlu nang kule ning Dios, ding atlu nang persona, inyang migbayutuk ya, dinuku ya, tinud ya king yatung mababa. When God fell in love with the world in its lowliness, ing sinta pin naman kanu, ing agagawa na, potang tumud ka king sinta, potang turan me ing sinta, lunto ka kule, manyilad ka, bigla lang maging visible detang e visible keka, bigla lang lunto detang e mayayakit keka, kalupa ning, "E ku balu, mabanglu ka pala. E ku balu, thoughtful ka pala. E ku balu, biasa ka palang maili. Balaku sa, e ka biasang mandilu. Balaku sa, atin kang amnesia. Balaku sa, mua ka king yatu." When God fell in love with the world, linto ing kule nang pangatatang, pangaibpa, linto ing kule nang magtangka, ing kule nang mapagtangka. The provider, nga tamu ping sasabi, God will provide. At tingka na ngan ing egana-gana king yatu, tingka na ing angin ban atin tang pangisnawa, tingka na ing uran ban tugtugan na la ring tanaman, tingka na ing gabun ban atin tang pitamnanan. When God fell in love with the world, linto ing kule nang pangatatang, ing kule nang mapaglingap, ing kule nang mapagmasabal. Inya sa ing aus tamu kaya, mayap a pastul. Manintun karing mawawala, manintun karing mababating, maningat, ala yang buring mawawala, mantabe, ala yang buring mipapaburen. Pota kanung lulugud ka talaga, you provide for them and you care for them. Maging kang anting tatang. When God fell in love with the world, linto ing kule nang pangayanak, ing kule nang mapamintu. Ban iligtas ne mu king kasalanan ing kaluguran nang yatu, memintu ya dugu, inum ne ing kopa ning kasakitan. Erapan ing Jerusalem, pisanan ing krus, memintu ya anting anak king kaburian na ning Ibpa. Uli na ning lugud na king Ibpa, uli na ning lugud na king yatu, uli na ning lugud na king tau, linele ne dugu ing sarili nang kaburian. Linele ne ning anak ing sarili nang kaburian uling potang anak ka, ngana pin itang kasabian, "Fathers knows best." Ilele mu ing kekang sariling kaburian uling Father knows best. God knows best. Just obey and trust in the Father. When God fell in love with the world, linto ing kule nang panga-espiritu, ing kule nang palaban, ing kule nang ma-fighting spirit. E signuku, e mitda, agyang king krus, agyang king kamatayan, That's the Spirit. Agyang mate ya king krus, tiluy na. That's the Spirit. Makanyan ne man kanu talaga ing in love. Palaban ya. Ma-fighting spirit ya. Ngana pin sasabi ning in love, sungkitan ko ring batuin, kawen ke ing dagat, dalakitan ku la ring mangkatas a bunduk, hahamakin ko ang lahat. Misteryu ya pin pu ing lugud, ing pangatatang, ing pangayanak, ing Espiritu, anti ya naman kanung panga-Dios, pangatau, panga-espiritu. Potang tumud ka king lugud ning Dios, palwal ning panga-Dios mu. Loving the enemies, not an eye for an eye, not a tooth for a tooth. Potang tumud ka pin kanu king lugud ning Dios, ipalwal na ing pangatau mu. Mamusan krus, dumalan kasakitan, tumulu daya, kinakaya kahit mahirap, kinakaya kahit anong hirap, all for love. Potang tumud ka pin kanu king lugud ning Dios, palwal na ing panga-espiritu mu. E da ka, ing kanung lulugud e me apatda, ing kanung lulugud e me asambut, ing kanung lulugud e me asaul, kasikat mu ya king Espiritu. Misteryu ya pin pu ing lugud, ing agagawa na pin ning lugud, ing metung a Dios, agawa neng Trinity. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Amen. Bustan yung ing Espiritu, tairan na katang manalangin king Ibpa, kabang magsalita tamu para karing balayan ning yatu at ding karelang pamangailangan. Nga tamu ngening manalangin, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karetang e maniwala. Manalangin tamu king Dios a kekatang Ibpa at king Ibpa ring sablang tau, at nga tamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing tatakut king Dios, manalangin tamu king lubus mayupayang Dios, at kapilan man malugud a Ibpa, at nga tamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing mimisip a pepaimburisan na no ning Dios, manalangin tamu king kabubugtungan nang Anak ning Dios, a manatili kayabe tamu aldo-aldo, angga king kapupusan ning panaun, at nga tamung makisabi, Dios ding tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas at Luz, Imelda at Clifford Ray, Tony at Rose, Aimet Adena, Lisa Kate at Ram, Villa, ing pamilyang Salamat, ing pamilyang Makasayat, Anthony Chase, PJ at Leah, Lori, Fred at Jenny, George at Thelma, Generosa, Jenaline, Rebecca, Ernesto at Elvira, Azalia, Gabriel, Flora, at ding Zumba Friends of Saint Jude, kambe da ding kare-karela ngang pamilya. Pagkalub na sa ing special intentions da ri Mary Manette, Nelson, Joselito, Dikat Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Camille, Angelica, Benedict, Gerald, Katrina, Camille, Patricia, Romel at Lori, Lowella, Antonio Miguel, Prima, Rene, Rolly, Jeremy, Roshen, Christina, Justin, Marie, Mary Antoinette, Roger Junior, at i Jason and family. Pagkalub na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health, di Benita, Remio, Melissa, Maricon, Ronnie, Perry, Rose, Milger, Antoinette, Clarita, Irene, Pauline, Carmen, Nida, Dixon, Hit, Jules, Bienvenido, Roberto, Allen Lee, Roland, Rosalyn, Lolita, Victoria, at i Maria Rachel. Ipagkalub na sana ning Dios ing pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Ani, Antonio at Sofina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Rey, Eusebio at Norma, at i Andrea, at yuli no sa king kayarian na ding kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark, Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla, Olga, Arsenia, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Lionel, Oliva, Wilma, Honorato, Oscar, Daisy, Cecilia, Cesar, Kenneth, Tristan, Amado Senior, Estela, Narciso, Ronald, Marcelo, Felicidad, Florencio, Igmedia, Feli, Rita, Ernesto, Demetrio, Belen, Danilo, Rolando, Emelita, Lai, Mariano, Gregorio, Epifania, Cesar Junior, Villa Hermosa, Richard, Jules, Rosette, Brigida, Estrella, Jose, Abel, Diosdado, Pelagia, Rodel, Crescencia, Gonzalo, Celia, Brigido, Rita, Rolando, Merlita, Mariano, Norma, Crispo, Lufe, Norberto, Laura, Rogelio, Lucina, Arturo, James, Daniel, Diosdado, Felipe, at i Domingo. Ipanalangin ta king Ginu. Dios ning tau, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning Espiritu a manalangin ibat king pilubluban mi, ibili mu ring matampang amanu karing kekeng labi, at ding ustung masabal karing kekeng pusu, ban mipuri ya ing lagyu mu, ngeni at kapilan pa man. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, papagbanalan mu la sana dening ain, at kapamilatan da, gawan mu ke sanang ganap a daun keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Masaya ming papasyag ing kekeng kasalpantayanan king misteryo ning kekang kadiosan. Bilalag mu ing kekang ligaya, antimo ing ligaya na naman ning Anak mu at ning Banal a Espiritu. Atlung personang pante-pante king kamalan, alang pamiyaliwa king ligaya. Dapot metung a Ginu, metung a Dios, a kapilan man misamban king alang kapupusan mung ligaya. Kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngening kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mo sana dening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing keyang disipulo, at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matangpang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie, tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun. Purian da ka't paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ding mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginung Dios, sasamban da ka king metung a Trinidad ding atlung persona, metung a alang anggang Dios. Mananu na sanang ing kasalpantayanan mi at ing sakramentung kekaming tinggap, pagdala na lang kalusugan ding kekeng katawan at kaladua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa tamung Santisima Trinidad meyari ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.